BMT Havfsızlıq Şurası Şimaliy Koreyağa nisbeten yañı cezalarnı kirsete bile. Bunı Havfsızlıq Şurası diplomatlarına esaslanıp Reuters bildire. Yañı cezalar KNDRden basma ve yermaynıñ ketirilmesine ait olacaq. Bu ise ihracınıñ bir yıllıq keliriniñ 2 milliard dolları. Qayd etmek kerek ki, evel Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ avgustnıñ 5-nde alınğan beyannamesine köre cezalarğa kömür, demir, qurşun ve deñiz malınıñ ketirilmesi oğray. Bu ise Phenyannıñ halqara çarşıdaki daa 1 milliard miqdarındaki qazançı. BMT aza memleketleriniñ fikrine köre ticariy sıñırlav sayesinde ballistik raketa ve özek silâsınıñ işlep çıqarılması boyunca programmalarnıñ maliyeviy destegini qısqartmağa mümkün olur.